Abiya, peue huköm talawan aparat peumeurintah apabila awaknyan icok tanoh tanyoe deungon hana keusepakatan bersama? Meudoa bak Allah. Ha, na ureuëng, na aparat peumeurintah beurangkasoe ijak cok ata tanyoe. Tanyoe ata nyan seb pusaka indatu teuh. Icok hana ilakée, hana ipeugah sapeue, diuse tanyoe, zalim. Man pakiban? Lawan. Man kiban talawan peumeurintah, ka puta nyang talawan, talawan brok akai jih pakon han ipeugah gét-gét. Nah. Jadi, keujadian meuseu na ureuëng geujak rampas ata geutanyoe, beurangkasoe nyang tukang rampas hana idin. Kareuna hak ureuëng Islam nyan merdeka geuh nyan. Siapa pun tidak boleh mengambil, walaupun ateueh perintah siapa pun, tak boleh. Men masalah itanyoe ureuëng gampông, itanyoe rakyat talo ngon peumeurintah, uroe kiamat itanggong keudroe ngon Allah. Peue huköm? Desya. Hana icok, kareuna nyan milék nyang sah dalam agama. Hana iganti rugi meuseu macam-macam tu. Ha, ma bangka pane jeuet meunan, bangka peumeurintah jeuet cok ju lampôh-lampôh jeurat ma gob. Pane jeuet. Abi.